ောင်ဟာမြမစားတောက်ကုန်ကုမ္ပဏီတစ်ခုရဲ့ Graduation Development Head တယောက်ဖြစ်ပြီးအိမ်နီးချင်းနိုင်ငံများကြီးအောင်မြင်ချက်ချနိုင်ပြီလို့ဖြစ်ပါတယ်။အောင်မြင်မှုအတွက်ဖြစ်တဲ့နေရတဲ့အခက်အခဲတွေကိုလေ့ကြည့်တဲ့အခါအခက်အခဲဆိုတာတော့ရှိနေမှာပဲ။အဓိကအောင်မြင်စွာကျော်လွှားနိုင်ဖို့ပါ။ဘဝမှာအမှတ်မထင်စီးကျိုးရောဂါရခဲ့တယ်။ဒါကိုရင်ဆိုင်မှုအတွက်ကျွန်တော်တင့်တင့်နဲ့အစားအစာတွေစားတယ်၊လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်၊မိသားစုရဲ့နှွေးထွေးမှုကလည်းစိတ်ခွန်အားတစ်ခုပါပဲ။တဘာဝချုံမင်းနဲ့အရာတာကိုပေးစွမ်းတဲ့ Naturally Better ဟာလည်းကျွန်တော်ကိုပိုကောင်းတဲ့နေ့တွေစီပြန်လည်ဖို့အတွက်ပံ့ပိုးပေးခဲ့ပါတယ်။ CEO တို့ CEO တွေမျိုးစုံရှိတယ်နာမည်တစ်ခုချင်းကျွန်တော်မပြောဘူး။အဲ့တော့စားပြီးမတော့မလားမစားပြီးတော့မလားပြဿနာအဲ့ဒါပဲ။အဲ့ဒါပဲအဓိကအဲ့ဒါပဲမမေပေါ်မင်းစားပြီးမတော့မစားဗမာလူမျိုးလောက်လေးဘလို့မသိဘူးအာမစားခင်တော့မှတိမ်မလောက်ကြောက်ကြတယ်ဘာကြောင့်မလဲမသိကျွန်တော်နားလည်လို့မနေဘူးနော်အစာရင်ယောဂဖြစ်သွားမယ်တကူးမှအစာရင်ယောဂဖြစ်တဲ့စီတကူးမှမပါဘူးအစာရင်ယောဂဖြစ်တဲ့ဆိုတာအကက်ခဲပြောက်စီးတွေနောက်ပြီးတော့ aspirin ဆိုတဲ့စီးတွေအဲ့ဒီဟာတွေကတော့အစာရင်ကိုအနာဖြစ်စေနိုင်တယ်ကျန်တဲ့စီးကျုပ်စီးတွေကြောင့်အစာရင်ယောဂဖြစ်တာတကူးမှမရှိဘူးအဲ့တော့စီးကျုပ်သူကျုပ်ယောဂကုနေတာဘာကြောင့်ကုနေတာလဲဆိုတော့စီးကျုပ်သူကျုပ်ယောဂကြောင့်ဖြစ်နိုင်တဲ့နှလုံးယောဂကြောက်ကယောဂလေဖြတ်တာဒါတွေကကွယ်ခြင်းလို့ဒါတွေမဖြစ်ခြင်းလို့ကောက်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကမေးတယ်အတော်ကြီးနှလုံးယောဂကိုဖြစ်ပြီးတော့မှကုမလားမဖြစ်ခင်တည်းကတားမလားကြောက်ကယောဂကိုဖြစ်တော့မှကုမလားမဖြစ်ခင်ကတည်းကစတားမလားလေဖြတ်ပြီးတော့မှကုမလားလေမဖြတ်ခင်တည်းကတားမလားဘာလုပ်ခြင်းလဲမဖြစ်ခင်တည်းကတားထားခြင်းလားဖြစ်ပြီးတော့မှကုမလားအဲ့တော့ဘာကြောင့်လေဖြတ်လဲဘာကြောင့်လုံးယောဂဖြစ်လဲစားလိုက်လို့ရှိရင်သွေးထဲမှာစားလိုက်တဲ့အစာစားအစာရင်ထဲရောက်တယ်ဥထဲရောက်တယ်ချက်ချင်းအစာခြေပြီးရတယ်အစာရင်ကနေဥကနေစုပ်လိုက်တယ်သွေးထဲမှာသွေးကြွတတ်တယ်ချက်ချင်းတက်လာတယ်လူကောင်းဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အင်ဆူလင်ဆိုတဲ့ဟော်မုန်းကချက်ချင်းထုတ်ပေးတယ်ထုတ်ပြီးတော့သွေးကြွတတ်တယ်မတက်အောင်လို့သူကထုံထိန်ပေးတယ်စီးရသွေးကြွယောဂဖြစ်တဲ့လူကတော့အဲ့အင်ဆူလင်ထုတ်တဲ့နှုန်းကပြည့်ရင်းနေတယ်ချွတ်ရင်းနေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့စားပြီးဟာ200ကျော်သွားပြီ300ကျော်သွားပြီဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆေးကိုတောက်တာကခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အဲ့အင်ဆူလင်ကိုကြိုထွက်အောင်လို့ကျွန်တော်လုပ်ထားတာ။အင်ဆူလင်ကခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိနေပြီဆိုရင်တက်လာတဲ့အစာစားလိုက်လို့တက်လာတဲ့အစာသွေးကြိုတတ်သည်အင်ဆူလင်ကထွက်နေပြီသားဖြစ်တော့မတက်အောင်လို့ထိန်းထားလို့ရတယ်။အဲ့ကြောင့်ဆေးများအားလုံးကိုမစားခင်အနည်းဆုံး10မိနစ်ကနေ15မိနစ်ကြိုရေးတောက်ပါမည်။ဆေးများအားလုံးပါပါလဲမက်ဖော်မင်လည်းပါပါလဲနော်ဆေးမြောက်ကိုအစာတောက်ခြင်းကြိုတောက်ရတဲ့ရွယ်ချက်ကိုကျွန်တော်ပြောပြီးဘာလဲယောဂကိုမဖြစ်ခင်ကကာကွယ်ခြင်းနဲ့တွေ့ကျွန်တော်တို့အဲဒါကြောင့်အင်ဆူလင်ထိုးဆေးဆိုရင်လည်းဒီလိုပဲအင်ဆူလင်ထိုးဆေးကထိုးနေရတဲ့လူဆိုရင်နိုင်ရွက်ကြိုပြီးထိုးရတယ်နိုင်ရွက်ကြိုထိုးရဘာလဲသူအာနိဒိယနိုင်ရွက်ကြာမှအာနိဒိယဖြစ်တဲ့အတွက်အဲဒါပေမဲ့လို့အခုနောက်ပိုင်းအင်ဆူလင်အစ်စ်တွေလာတယ် Novo Mix ဆိုပါတော့အဲသူကကြာတော့အခုထိုးလိုက်အခုချက်ချင်းအရှင်လာတယ်အဲကြောင့်အခုစားတော့မယ်အခုထိုးပြီး5မိနစ်တော့အခုစားလို့ရတယ်အဲဒါမှမှနောက်ကျသွားတယ်ဒါကြဘိုက်ကရန်စာလုံးကကြီးရဲ့စားပြလိုက်တဲ့စေတူဖို့မေ့သွားတယ်အဲ့ဒါဆိုလည်းစားပြတာနဲ့ချင်းချင်းလိုက်ထုတ်လို့ရသေးတယ်သူကအာနိသင်ချင်းချင်းရတဲ့အတွက်ဒါပေမဲ့မှတ်ရလွယ်အောင်စေးများအားလုံးကိုမစားခင်တောက်မယ်စေးထိုးတာကိုလည်းမစားခင်ကြူပြီးတော့ထိုးမယ်ဘာစေးမစိုးဟုတ်ပြီနော်စီးကျိုစေးမှန်သမျှအဲ့ဒါဆိုရင်ရှင်းပြီနောက်အဲ့ဒါပဲထဏစားပြတောက်အောင်လားမစားပြတောက်အောင်လားအဲ့တော့စေးတွေကိုမှန်မှန်ကန်တောက်ဖို့လိုပါတယ်မစားခင်ကိုထိမ့်ဖို့လိုပါတယ်စီးကျိုသူကျူကုသရေးမှာအရေးကြီးတာကဘာလဲဆိုတော့ဆရာဝန်နဲ့လူနာနဲ့ကအပေးယူများဖို့ဆိုတာဆရာဝန်နဲ့လူနာနဲ့ကဆရာဝန်ကလည်းကျွန်တော်ကဆရာဝန်လားခင်ဗျားကဆရာဝန်လားခင်ဗျားကျွန်တော်စကားနားထောင်ပါလားခင်ဗျားကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်မလားသိပြီစကားမရှိနဲ့မချုပ်လုတ်တင်ဘူးမလုတ်တင်ဘူးဆရာဝန်ကလည်းဒီလိုလုတ်ပါလို့ပြောတယ်လူနာကမလုတ်နိုင်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါသူ့တက်ဗာများအခက်အခဲရှိနေလဲဆိုတော့အချိန်ယူပြီးတော့မေးဖို့လိုတယ်သွေးကြွတွေတက်နေတယ်သွေးကြွတွေတက်နေတယ်ဆရာကျွန်မသွေးကြွတွေတက်နေတယ်ဟာတက်နေလားတက်နေရောစီးတိုးထပ်ပြီးတိုးလိုက်အခုတက်လုံးတောက်တယ်နှလုံးတောက်လိုက်နောက်တစ်ရက်တက်နှလုံးမရသုံးလုံးတောက်လိုက်အာနောက်မရတော့ဘူးကြာခင်ဗျာစီးထိုးတော့မလုတ်ပါနဲ့ဆံဝင်ရလေလူနာကလည်းသွေးကြိုတက်ပြီဆိုရင်သွေးကြိုဘာကြောင့်တက်နေလဲဆိုတာကိုအကြောင်းရင်းရှာဖို့လူနာနဲ့ဆံဝင်တွေကအချိန်ပေးပြီးတော့စကားပြောဖို့လိုပါတယ်မေးကြည့်ဖို့လိုပါတယ်အဲဆရာဝန်ကလည်းဒါကြောင့်သူတို့တက်တာတော့ရေးလို့ပြောရင်တော့လူနာဘက်ကလည်းလိုက်လျောတဲ့အနေနဲ့အဲ့ဒါကိုလိုက်ပြီးရှောင်ပေးဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ကြည့်ကြသူကြကုသရေးမှာအရေးကြီးဆုံးကဘာလဲဆိုတော့ဆရာဝန်နဲ့လူနာရဲ့နှုတ်ဦးနှစ်ဖယ်နားလည်မှုရခြင်းနဲ့ဆွေးနွေးတိုက်တွန်းခြင်းကအဓိကဖြစ်တယ်။အဲကြောင့်လူနာတယောက်ကိုစီးကျိုဆရာဝန်တယောက်ဒီနော်ဘလောက်ကြည်ကျင်လဲဆိုရင်အနည်းဆုံး6မိနစ်ကြည်တင်တယ်။နော်6မိနစ်ကြောင်ဘာကြောင့်အဲ့ဒီအချိန်မှာမှလူနာကိုဆက်ရမှာနံပါတ်1သွေးကြွကောင်းလားမကောင်းလားကိုဆက်ရမယ်။
tu bang kalau mau kalau siam eh, pira kajar tu sih natau ni le siri, pira itu maya lah tu siam eh, pira kajar tu mah nasi tu yoga ni mesi kalau cakap kalau nelo kalau dari siam eh, tapi tu santap bulu diri, cah ye bulu diri, aneh tu cium ni, eh luna tesu yang do, aneh tu minun nasi ani naiwa, dah international mah tama thado, no, no? Di mana tangguh mah siam ni, elau cium cium lah tu cunor mati ibu, no cunor ni piabu dia diri, pada malah di sana. Jangan piala buat dia tu, papa lima. Jangan singa lain tu. Cuaca ramu bau, cuaca ramu bau. Aneh tu luna dia tu, jangan cingpi biru naatau ni. Jangan naatau ni. Piorau naatau ni. Tuh piorau na pior bahzi. Tuh bahdi jenis, mih bahzi. Elau jenis bayi naatau tu. Jangan singa lain tu, luna dia nenek rosau ni. Wah, tiap jenis tiap jenis tu, pior dia cingya. Miara tu jauh lu. Jangan tu le, yang pemain baru ni, tiap jenis tiap jenis tu. Dua tu ni le, luna miara tu le, joshi melu. Dan asal ni le, siapa eh, hulu ni le, luna dia. Siapa usang ni le, jangan tu naik tu naik usang ni le. Mana doa dah kah ni? Nada lah bija. Jangan usang ni jauh nanti siapa, jangan di sini naik gundi dua le. Ada tu doa dia, tak mungkin doa uli. Doa dia apa? Suruh dia di siapa ni luna yang konsesi je dah. Nenek tu cuma ni lau jauh bija. Suruh pior hari konsesi bulu bade. Luna ni siapa ni? Apa itu? Miata bulu bade. Luna di le kuthong mah like bija, pawai bulu bade. No like pawai bija, pawai bulu bade. Siapa ni? Pior jenah pior luna lu jenah lu elu lu jo elu lu ino. Kalau ni mah mah awam yang bu siapa le, no? Hello, pertama tu sah jauh rumah. Siu si lam si lah tempat eh. Siu si biso ini oh belok tengah amle, eh ni ni kau le. Siu si belok tengah amle. Mana soi sama sange polusi? Tiada tungsi menjawab aku. Tiada tungsi menjawab aku. Siu tu mami ada jauh ni lah. Sa tiada tungsi menjawab aku. Sa bi silu si tiada sese. Macam apa? No, HbA1c itu biasa. Tujuh ni urat masih ada. Tujuh dati, tunglat tak khas separe. Enaga, kuning yang ini macam apa? No, ano, tujuh si lalu biasa. Tada, tujuh si lalu jono, ko pakai tuju kuah, kau nak macam kau nak kuat ini bulu le. Ha, mana kau tiada tu macam jauh, okay, kau ni boh. No, sabi dia sesi macam kau ni bo, HP macam si tunggal tak kasi ni, jangan lupa, kau ni jaga ni macam aku. Adi mah, cium lu jangan bijak ni. Siapa cuma tak hati lima sahaja siapa, lebih ini uli, tengah jin ni tuiru mah tak hati lima tau dapat siapa. Ah, kopi mix tetap kuli, cuma ini mian ini caya lu biru tau dapat siapa, sendiri sendiri, aku lama ni. Atau jangan bijak sahaja di. Acuh dapat do sahaja miaku, siang malu jono biar eh, curi sahaja miaku, siang malu jono membiaru. Acuh dapat eh sahaja ni, curi sahaja kuar eh no, no. Kau bi mix dulu ku, ye ini tau ye, eh yanga acuh apa mula, acuh miam la. Ye miam ini sura apa tau me, tau me itu terus sura karo para para be. Ero jono mire, asyik beli double beli me, asyik beli yang dessert tau ini dia. Dzeta orang ini deh, elau ye tang ini di kuda macam tu, dzeta bete me, eh dia ye uju tau mula muda uda, muda u bau la tu memandi lu, oh oh segi ana tu memandi deh, luri mati dah aga, cenderut sah tau ni cuda di, kau tu segi pi deh, mesi ni pi deh, cakar ni pi deh, nelong ni pi deh, elau mati u, jenis aga le sah tau la, jatuh long sah la rabe, begini dia kene rutin deh, elau ayi cima si jo joga pi ni bi, mati roba uru pi oye. Ayat itu ada di kod asyik surau gua lakukan me. Kalau tanamnya syamal ubjoin, oh asyik besu ubjo syamul dulu me. Takar ni leliba, caje iba, cera ubjo caje i di dai me. Amiai teh le di dai me. Takar ni le sahre cera ubjo me. Cera tujuh dah kau ni makau ni gua jinik alam, bahne tamma le surau. Cera mana tiada tungsi, sabi tiada ni ya ni adiga tamma dah. Esbi iwan siru kore, tungla tujuh dah ka, kuni yang itu si mesin tamma de. Eh, kuni yang agai nong jauh lu dah itu aje je de. Kuni yang agai nong dah sih gelu sih ye. Eh di lu di, lu ya terdansi time ni nai ne. Eh di lu di, mesti kau jiu kagutan nai ne. Eh di lu mah, nelayan kau mesti orang kagutan lu jare. Cina ni mah tong ne je ne, no ti de, sya de surai mesti orang kagutan lu jare. Eh jang kuni yang agai nong ne jono tamat de. Eh lor jono sih gelu lare lu sur. Tung la takam sih ada usur ino. Jono eh kini wan sih jono si kuset de, si cibu lu de. No siyo siyo lu di de. Tunggal tak harus sepuluh. Hello, tak hati leliba, alu biore lu dega. Tak hati lemi sih usir aja, no biore na.
General Salitane, do you daga, two eat that, Chutuku Salite? A good chamber, Saint Delono, Yatu Bobby, Pozab Ubi, Sijo Zavi, Nguare Chen Yaubi. Now, Koji, I let you dear dears, I do you return at the Nidin Gentleman, Nguare Luna Bom, Yah, you stay away up a good amount with you, do you don't worry, you are joining it. See, I need a good Rajamar, we are that I do you don't want your, see, I have a Domuja, the Lulu, I'm a man of the Adi, the Adiya, no, the Adiya. At all, Salite. แต่ดีซ่าให้ตื้อยุดตัดตาซี้ยุดชื่อหลุนาต้ายตีเดมะตีอ่ะหลุดเดียวมันไม่ใช่อูดาแม้ตีตีนี่เลยซ่าล่ะบ่จังเลยสรแล้วกูช่างว่าတော့งัดหาอูงัดတော့อุ้งนอกก็ไม่ทิ้งไหนเนี่ยด้วยซ่าเลยมะแม้เนาะไอ้อ่ะตั๊กกูซี้ไปอ่ะมาจรเราอ่ะถ้าบ่าတော့ไอ้โหลซ่าไล่ดิเฉยมาตะคาเว้ตะคาเว้เสียจม้าต้งละลงช่องละดิตะคาเว้ซ่าไล่เดซื้อยิงไอ้ซ่าไล่เฉยมาตื้อยุดโทบิดตัดตัวเลยตัดตัวยิงบ่รู้เลยสรคันนากูเ
Jono telefon ni, aku dua orang mah telefon sih deh. Telefon ni tengah ini dia ulang juga message pula ide. Hey, ngau bermalah kau kuah, mana mah belok lekuah message pula ide. Aku message dia, jauh tu ada message jangan. Jauh tu abis di mana sih deh message ni, delete tu juga, macam macam, ada message dia di telefon ni mah, mana tengah ada, kalau dah ini ada ubah mah. Adi lu be, tu jodoh kah dying ni tu tak tahu bisu ye, dying ni tak tahu bi, tu jodoh mianni bisu lah, tu ini uriani bi, mianni bi lah, tinggi thalai de, ai mianni belakhan le, tu ini uriat terang belakhan le, ye bounty ane sesudah lila, elah tni mah lila pada kasih le, tunga, elah lila matukah be ma, tni mah tunga be ma, ai tu jodoh kah jawab umla, ish bi wansia, menjawabu. Ayam terkhat lagi sura le masih bau. Xiaomi hari, amianan Xiaomi dah impi balai, lu cina biasa impi de. Dah tu ye, je jeli tau dah bah, terkhat lagi tau dah bah sura le masih bau sura uti bulu le. Xiaomi hari, amianan Xiaomi impi biro, no, ah terkhat lagi sura le masih bau, amianan Xiaomi sura uti de cina. CFAM, caring for well-being.